Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi di channel YouTube aku, Kayla Adeva. Aku mau tanya nih sama teman-teman, siapa nih yang suka sepedahan? Nah, di video kali ini itu aku mau mereview sepeda. Nah, ini sepedanya yang mau aku review. Jadi ini itu sepeda mountain bike merek Pacific tipe Blizzard 6.0. Sepeda gunung Blizzard 6.0. Pabrikan sepeda Pacific kembali mengeluarkan tipe baru untuk sepeda MTB ukuran 27,5 inch. Kali ini dengan nama Blizzard Series. Seri 6 adalah yang paling tinggi, namun harga yang relatif murah jika melihat spesifikasi yang sudah cukup untuk kelas XC, terutama dibandingkan dengan merek lokal lainnya. Teman-teman, yuk kita lihat spesifikasi dari sepeda ini. Bannya menggunakan Continental Cross King 27,5 in kali 2,20 in. Handlebarnya Pacific 6061. Forknya SR Santur XCM. Cranksetnya 2 piece Halo Shimano. Sistem remnya hidrolik disc brake Shimano Altus MT200. Speednya 20, rantainya KMC x 10, sadelnya Pacific X-Race saddle. Shifternya Shimano Deore M6000 2x10. Rear derailleurnya Shimano Deore M610. Pedalnya alloy FP960. Rangkanya alloy 6061 MTB XC 27,5 in. Rem cakram yang sangat pakem tanpa mengandalkan cengkraman jari pada saat mengerem mendadak atau saat turunan tajam. Memakai teknologi hidraulik yang sama dengan kendaraan bermotor. Menggunakan sistem internal cable routing, jadi jalur kabel masuk ke dalam rangka sehingga penampakan lebih rapi dan modis. Suspensi empuk dan tahan banting dari pabrikan Suntour, spesialis suspensi sepeda. Sepeda Pacific Blizzard 6 ini sudah 20 speed Shimano Deore dan fork Suntour XCM T120. Desain rangka yang kokoh dengan bahan alloy 6061 ini memiliki ukuran 15,5 inch, 17 inch, dan 18,5 inch. Bagi teman-teman yang membutuhkan sepeda dengan kualitas yang sudah mumpuni dengan harga yang bersahabat, maka sepeda Pacific Blizzard 6 ini adalah salah satu rekomendasi untuk teman-teman semua. Oh ya teman-teman, ban berukuran lebar sehingga kelihatan lebih kokoh dan gagah, selain untuk meningkatkan daya cengkraman ban sehingga lebih tidak licin di jalanan. Dan warnanya black Tosca. Harga sepeda ini dibanderol sekitar 6 jutaan. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video aku, dan jangan lupa like, komen, share video aku ke semua orang, dan jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa pantengin terus channel YouTube aku. Bye.